Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, irresponsable. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasapa ka mo ta nagawid, Loreto. Awan ti trabaho. Awan trabahom ko na. Katisigod na pagtrabahom ngay. Inikatak di boss mi. Anya nga ro ti maramidak. Naa, iti anya aga po nga inikat na ka. Nagdinanog kami nga ro di ti katrabahowak. Aglablabos tumot nga minday dya at JR. Ay una yan. Binulan samutan ang makiap-apa ka kadagiti katrabahwam. Sana ka makiap-apa. Nagalas nga minti pakpakita da kanyakat. Kat, pagtrabahwam nga rod ita, amumot nga adadwang anak ta. Pangalaan tayo nga itilamutan tayo no di kag trabaho. Makamuditan na. Ay, naapo Loreto. Kasla di ka agpampanunot. No nagpakumbaba ka kuma, di saan ka kuma na ikat iti trabaho? Oy, di nakman sirmunan. Tanalpasan da ito'y. May sublim nga rod. When there's no one else beside you. Sa dino tinaggapwam, ah? Kasang-sangpot lang da tao. Agungat ka man na dagusan. Ti pakadam kanya kat agsapol ka iti pagtrabahwam. Ita, nagawid ka, anabartek. Ba't di nga rin ti kumpare kita? Nakababain matano sa anak amapan. Amom ka din nga imay ti landlady dito itay. Anya ti may naimbaga. Anya kumapay. Di agsingir iti abang ah. Oh? Talo bulanan asaan tayo ang nakabayad. Inton kwan, ipaabang dan iti sa bali day ti abalay. Di mo timbagakan ka na ikatak iti trabaho ka? Kasta una iti unget na. Siya kakanayon ti kakaasing agpalpalawag kan kwa na. Uray pa agungat no awan ti kwarta. Awan maramidan na. No kasta ti rason mo, talaga apapanawon da tayon. Agyaman naktas sinungbatan nyo ti awag ko, nanang. Kumusta kayo dita, Loreto? Kumusta dagiti apo ko? Adangarot parikot mi, nanang. Anya manan ti parikot yo. Kastoy ngamin. Naikatak iti trabaho. Kat awanan ti pagbayad mi iti abang mi. Anya? Mabalin ti bumulod pala iti kwartayo, nanang. Anya tinar-aramid mo aya. Kaano laang idinaikat kay tisigod at trabahom. Ita, naikat ka manan. Agmamalasak nga rod, nanang. Kita ngamin at aramido manakaw. Sige. Ag-text kay tulat ta, no adda maipawit yaw. Urayan mi, nanang. Asino di kinasari tayo iti cellphone, nanang? Ni Manong mo, Loreto, Marlo, nanakaw. Anya man ang tinyawag na kada kayo. Ay, kasapulan da ka no ti kwarta. Manain? Ay, pagbalinanda kayo matan abang ko, iti kastangar aramidan da. Naikat ka nung arod iti trabaho na, anak ko. At da siguro manan kalukwan nga inaramid na, iso nga inikat da. No apay nga minadida kaya ti agnaad dito'y balay ah. Kay kayat damot ijay syudad. Kay kayat da ijay, kat amu damot agastos ti agnaad ijay syudad. Sayang ti abang abay bayadan da. Amangan no adda extra akwartam dita, anak ko. Saan da pa'y abinay bayadan ti kwarta binulod da kanya kidi, nanang. Kat numabalin, saan kayo kumapay ang mangipauit? Kaasi damot. Wen, kaasi da. Ngam namin ano matin akas ta ti inaramid da. Marwam da, no kanayon yung nga itad, ti dawatan da. Kumusta nga Loreto? Adda impawit da kwarta. Day tangarod ti parikot, bakit? Anya nga iti ibagak iti landlady no may agsingir. Diyak mo. Si kalangan ti sumangukan kwa na no umay. Mabainak nga agpakita. Saan ba't ngamin arplayan da nanang ti text ko? Uray awag ko. Di dapat tensong batan. Kat ulitam ang mga no di dala ang nakita. Awan nga rod. Nagriring lang ti silpon da. Hindi damat sumbatan. Ay, Diyos ko. Ay, Jack Amon Loreto. Problema la ka na yun ng ti sumangsangbay. Makapauma ti kastoy. Hoy, di ka agsaw iti kasta. Ngamin, desisyon tamat adwa nga agabang tayo dito'y syudad. Sikatin ang ibagan niya. Planom da ito'y. Ita, di mo matlagayam kabailan na takderan. Marlon, manganan. Anya ti sidaan, nanang.
Nateng, taisulaang mati agda. Nanglaan nyo nga itinatang. Bunga timulak di ta parangan. Naimas dayta nang runa no adda bugoong. Cellphone nyo man ang ti agriring, nanang. Adda manen umawawag. Itay pa'y amang mangag ko. Asino ti umawawag aya? Ni manong mulura ito Salsalud-sudan na no adda impaw ita a kwarta. Anya? Ay, mabit man langan. Tasyak ti makisarita ka ni Manong. Saanen anak ko. Agtugaw ka kay di tamangan ka. Siya kun ti makaamukin ni manong mo. Makalawas ang nagururay tayo dito'y Loreto. Makauray ka kadimot, Marina. Di damat nga rutsong batan ti awag ko. Anya ti maramidak. Plano nga minday to'y kat. At day ta ka manen, mangrugi ka man ako nakon. Pudnumat, plano nga agdan nata saan ka di? Plano ta adwa, iso adi kag pabasol. No agsasao ka, kaslasak lang tinagplano Si Kantupay tinagbirok iti boarding house dito syudad. Ngamsi ka ti lalaki. Makauray ka nga mina, kaslar malay tangiwat mo. Sa anak nga agreklamo akastoy, no amom ter aramidam. Sakla ka na yung ti pabasulam Desisyon ta matadwa ti agdan na. Di ta ka man langan. Sa din naman ang ti papanam. Loreto! Agsubli ka ditoy! Mabisbisin ako, nanang. Kaya't konti mangan. Dagulit kamot nga ubing. Anyat orasan, kat saan tayo pa'y anangal daw. Di mapan kay di kusina. Awan matin na po'y tayo. No awanen, di awanen. Naibusan Kaya't konti mangan, nanang. Nasakiton ti tiyan ko. Ibagam day tayo dyan na laing amam. Nanang. Asardan ka man! Sana siya ti pagpungpungtutam si ka, Cheryl. Lugaw lang tikinan tayo, itayag sapa. Awan nga rudan ti mailuto. Naimbag kumamot no agsapul ti pakitang danan na day taamayo. Ngam saan, tatila mo't papanan na. Apay ngagsangsangit ka man ng Cheryl. Kasanumot ngamin dananang kontatang. Mabisin ka din. Itay pa'y Uray siya, mabisinak matan. Nagsakitan ti tiyan ko, Eric. Kaya't mo ti mapan iti ayan ni Auntie Sabet? Anya ti aramiden tayo jay. Tulungan ta ni Auntie ngagdalos. Barang ikanda ta iti kanenta. Sigurado nga agungat ni Nanang no mapantay jay. Aglibas ta. Adda ni Nanang iti asidagtiri daw. Kasano ta makaruar ngay. Urayin ta pumanaw ni Nanang. Talaga saan ka mapangnamnamaan, Loreto? Di ka man nagsaliti dalan ko, si ka Marina. Ay, unay ka na lalaki! Nita, Anay ko! Apay nagkabil ka ngay! Aglisi ka namin itidalan ko No kastamat lang gayam! Di ka na kuman nagaw-awid! Nagturog ka kuman ija naggapwam! Anya ti walam! Ulit ang mantimbagam! Batan na! Awan ang katibain! Batam ni Nanang, tata! Hay! Di ka makibiyang dito, no di mo kaya timalaman! Nakababain kayo kadagiti kakaruba. Ha? Kano mangagtakin ko kwa dahi tayo balay ti panagapapayo. Ang mga napagtalawan da tayo. Awan bibiyang di kita karuba! Ngamin, awan na muda iti mapaspasamak! Agin lalaing dakit dia! Agdantara manin tangiwat mo, Nanang. Talagang awanan bain day diyang amayo. Di kay maumumang agap-apa. Baso ni tatang mo Inaldaw nga agapa kayo. Tunggal agapa kayo. Kat madanagan kami. Saan asyak ti pangibagam iti kasta? Ibagam day ta iti bayulente nga amam. Kasano, nusyak mo ti kabilan na. Nauma akon. Nauma akon iti kastoy aklas iti biyag. Nanang. Inaldaw laangan nga stress ti papay kanyak day tamayo. Kas ita, rimwar manan. Huwan nga ron. Saan matan na matatao ni tatang dito'y balay? Kasano, day tala agre-relax ter aramiden na. Awan bibiyang na no, bisin ti pamilya na. Huwan gayam, Nanang.
Awanan balonen minton bigat, iji pagadalan. Di saan ka nasumsumrek? Isupay day ta paggastusan tayo. Awan lang arudan may bayad iti abang. Kas kada maigatang iti kanan tayo. Kayat ko ti agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti panagadal ko. Di mo ipilit ti kayat mo si ka Cheryl. Eh, Saan ka mo't abulsak? Tapno di mo makita ti mapaspasamak. Kubusta mo't nga tadamanong mo Loreto ijay syudad. Day ta ti Jack amo, nanang. Di na matrip-replyan dagiti text ko kankwana. Naupay siguro anak ko. Saan tangamin nga impawitan iti kwarta bulbuluden na iti. Narigat matlaeng, numaerwam da at tulong ti sabali at tao ti pagbibiyagan da. Mano atawon matan akasta ti aramidan da. Panawon matan tapno sursurwan da at tumakder iti bukod da asaka. Adda punto manak ko. Ngamno daduma, makarignaak iti kaasi kadakwada. Uray siyak mat, nanang. Maasyanak matlaang iti kasasaad da. Ngam saan mat ngamin amabalin, nga itad tayo amin adawatan da. Sa paila kumatad dada iti nasaya at akasasaad. Masursuro danto, nanang. Katno kayat dati agawid, silulukat ti balay. May mayat pa'y dito'y mabalin ang makigardin da. Ken, makatipid da iti abang. Daitaman ti text mo kwa na anak ko. Ibagam asilulukat to'y balay no kayat dati agawid. Nagpaas, nanang. Intex kun itay agsapa. Barang basaan na apay, nanang. Sa dino ti papanan nyo. Ha? Awan, anak ko. Apay nga ron nga gimimpaki kayo. Ay, iduldulin ko lang dagiti daddo maabadok. Tasaan mo nga umanay kanyak. Kasta ka di, nanang. Wan, sa dino kumakay ti papanak no bilang man. Nanang, di na kang pampanawan, Wan ka di. Sige, agtugaw ka lang dita No adda ni tatang mo, ibagam adagos kanyak. Sa dino tinapanan ni tatang aya. Diyak mo, saan mo ta nagpakada? Adda siguro manen iti ayan dagiti gagayem na. Saan mat ngamin ngagtrabaho? Kasano? Kanayon mo't amakiapa kadagiti katrabahuan na. Iso a kanayon mo't amaikat iti trabaho na. Ala, mangan kayon, Eric, Cheryl. Nangalaan nyo iti itlog, nanang. Ginatang ko Italaang manen amakaraman kami iti itlog. Mala, awanon ti adupay asao. Mangan kayo ket din, tapno makaturog kayon. Da kayo ngay, nanang. Agtugaw kayon tamangan tayon. Un nga rod, pagbibingayan tayon at makanaginatang yun, nanang. Saanen? Ginatang ko dayta para kada kayo. Ang mga numabisinan kayo, nanang. Di nakpagdanagan, o kayak laang. Kas na ko nakitayan, ginatang ko dayta amakan para kada kayo. Eric, adamadlaw ko ka ni nanang. Anya day tamanang. Kalaat mo ta simmingbot. Saan anagungot itay? Kabayatan ti panangan tayo. Ang mga nun nagbaliwon ani, nanang. Nga ta? Siguro. Ni, kunak man no nakaturog kayon. Saan pa'y, nanang? Or-orayin da kayo. Maturog kayon, tapno di kay mapuyat. Da kayo ngay, nanang. Saan kayo maturog? Urayak pa'y ni tatang nyo. Sige, nanang. Good night nga, Rudan. Good night, nanang. Good night, anak ko. Sapay la kuma. Tama pa kawandak iti kastoy nga ramidak. Di akon maanusan ti kastoy akasasaad tayo. Sa dino tayan ni nanang, manang. Diyak mo, ading ko. Awan mat iti nagriingak. Sa dino nga rod tinapanan na. Uray siyak. Diyak mat mo. Marina, itimplanak man iti kape. Awan ni nanang dito'y balay, tatang. Anya ti kunam? Cheryl? Anya ti aramidan ni Loreto, numaamuan na nagtalaw ti asawa na.
Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naikat ni Loreto iti trabaho na. Rason, tapno agrigat manan ti pamilyana. Kalpasan ang naikat na ito iti trabaho. Tinagin inom iti arak, ti sinangsango na. Kat kabilan na pa yan, ti asawa na. Iti may sangal daw, napanunot ni Marina, ti agtalaw. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa dino tayan ni Nanang, Manang. Diyak amo ading ko. Awan matan itay nakariinga. Sa dino nga ron tinapanan na. Uray siya. Diyak matam mo. Marina, itimplanak man iti kape. Tatang, awan ni Nanang dito'y balay. Anyati ko nam, Cheryl. Demi ammo, no sa dino tinapanan na. Awan mo't itay nakariing kami. Anya? Ang mga no pinanawan na tayo ni Nanang, tatang. Anya? Ay, sana mabalin nga itarayan na ti responsibilidad na. Jak kabalan nga ramidan amin no awan ti inayo. Awanan dagiti bado ni Nanang nyo. Inala na aminan. Ibadas yung nga awagan, tatang. Awanan. Saan tayo na naman nga agsublipay dayjay? Rugyan nyo kit din tagimpake. Ibagam kiniading mo. Sa deno ti papanan tayo. Itayan ni apong nyo. Adayo mat ijay. Awan nga rod kadwayo ditoy. Awanin ni Nanang nyo. Nagtalawan. Tatang. Agawan yung tagimpake. Tapumanaw tayon ditoy. Kasano nga iti panagadal mi ka ni Eric? At dapagadalan ijay ayan da apong nyo. Mabalin nyo ti ag-transfer ijay. San mo't amabalin apanawan kayo ditoy. Adakda kayo lang. Anyat na pasamak aya, Loreto. Nagtalaw ni Marina, Nanang. Anya, Da kayo pa lang ti makamu kadagiti apo ko ya. Ibatik ida ditoy. Tapno makapagtrabaho ak. ay una yan ti kastoy ang mapaspasamak. Sa anak matla ang agbayag, Nanang. Pumanaw ak matla dagos. Pumanaw ka mat. Agpanunot ka pa'y man anaimpag anak ko. Sayang ti aldaw, Nanang. Urayam ni ading mo Marlon. No kayat mo, di aggartin kayo adwa. Sana, intulod ko lang dagiti ubing. Kat sa dino manan ti papanam. Kagsapulak iti trabaho ka. Sige, inakon. Da kayo pa lang ti makamu kadagiti ubing. Nagpasyermot gayam damanong Loreto, Nanang. Nagpindot ka anak ko. Ha? Anyat kaya ti osawon, Nanang? Intulod lang ni manong mo dagiti kakaanakam dito itagtrabaho ka no. No kasta, dituyin nga agnad dagiti kakaanak Nanang. Wan anak ko. Ni Manang Marina ngay. Day tangarod ti parikot. Apay, Nanang. Sa dino ti ayan ni Manang Marina aya. Di ko na ni manong mo. Kat nagtalaw ka no ni Marina. Anya? Diyaka mo ka dagita adwa. Di da panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Ay awagan man kit din ni manong mo. Tapno makapagsarita kayo. Ay, kinairresponsable. Tikas tangar aramidan da, Nanang. Hello, Manong. Nakawag ka, Mat. Anya ti masapol mo. Sa dino ti ayan mo ay ita. Adak dito yan ti kumparek. Kasano nga rudan dagiti ubing. Na kayo pa lang kininanang ti makam mo. Agtrabaho akpay. No at tutangdan ko. Mangipawitak to iti kwarta. Anyat na pasamak aya, Manong. Kala at ti panagawid yo. Nagtalaw ni Marina. Tsaka mo no sa dino tinapanan na. Mala. Saan ko nga atidugan ti istorya? Mawatan yung siguro dayta. Ngam apay ang nagtalaw, Manong. Ada ka di dakas nga inaramid mo? Kinabil mo ka di? Si Mangpad ang ti kumparek.
Pagsaritaan mi ti may papan iti trabaho. Umawag ak manen. Bye. Na yan ni Manong. Nagimas ti luto yo, apong. Uwan nga ro, Lapong. Italaang manan ang makasida kami iti karne. Awan ngamin kastoy, iji pag nanaudan mi idi. Tawan kwarta da nanang kentatang, manang. Ado pa'y tinabate, apo. Ibagayo lang nukurang iyo, tamanga laak. Uwan, Apong. Malamangan kayo lata, apok, takasaritak pa'y ni Uncle yu amarlaon. Saan kayo ang mga Apong? Madamdaman ton, apok. At dala na patig apagsaritaan mikin ni Uncle yu. Nagkapuak di ta pagadalan ita, hinanang. Anya timbagada nga ay. Mabalin nga ag-transfer dagiti kakaanakak. Ngam, at the requirements daw dawatan da. Anya a requirements ti kasapulan da. Daytoy. Nana. Insurat ni ma'am iti papel. Na, adumot gayam. Huwag nga rod. Awagam ni Manong mo, tatulungan na ka. Saan tamot nga amo no ayan tinagadalan da Eric kan Cheryl iday. Una, ibaga ka ni Manong, tanusan na nga ilakad. Tapno amo na mutlaang. Una nang, kantap no nabibiit. Ay, kasano nga dagiti gamit da. Gumatangak to. Ang damot kidilistaan kanyak. Siya kung timakam mo. Ay, agyaman na kanak ko. Agyaman na tay saksakit mo unay dagiti kakaanakam. Kasi damot ngamin no baybay tayo ida, nanang. Ala, ti Diyos timang subalit iti kinaimbag mo anak ko. Sapay la kuma, tamatsambaan man ang timayat apresyo tinatang. Umay kayo mampay ditoy. Cheryl, Eric. Apay ka di, Uncle. Adda ginatang ko nga usaran nyo. Ipadas yo, no manay matlaan ka na kayo. Dahito itiparakan ka, Cheryl. Agyaman nak, Uncle. Dahito matiparakan ka, Eric. Agyaman nak, Uncle. At damot lang ginatang ko nga school supplies. Pagbingayan yun to, Yay! Adamanin baro agamit mi. Sana na masapul nga agbulod ta kadagiti ka eskwelahan ta, manang. Uwan nga ro, dading. Kat aywanan yung dagiti gamit yo. Wan? Uwan, Uncle. Marlon. Makatawanan tinapalabas. Ngamawan la ka di timpaw it ni Manong muluritaw. Day tangarod nanang. Naimbaglangan tamayat ti presyo tinatang. Uray kaskasano, at dagastosan tayo. Ay, awanan. Nalipatan na mutin ti responsibilidad na kadagiti uping. Awagak tuman, nanang. Wan, ipalagip mo kan kwa na ti responsibilidad na anak ko. Sa dino ti aya ni Manong Loreto ita aya, nanang? Ay, daita ti jakam mo. Di na mo ngamin imbaga ti puno. Nudad duma, kasla agul ulbud pa yun. Hun nga rod. Tunggal agtex ide, kat agpaw itak to, kun kunana. Ang maging gaita, awan mo't impaw it na. Daita nga rod. Ay, palodaman kit ti cellphone ko anak ko. Tawagan ta ni Manong mo. Di na mutin kumustaan dagiti putot na. Nakawag kayo, mait nanang. Kaano ka nga agpaw Loreto? Diyak pa'y sigurado, nanang. Na, apaya di ka sigurado. Awan mo't ngamin ti husto asweldo. Di ko nam idi kat agtrabaho ka para kadagiti anak mo. Naman niya ngay day tama paspasama. Anyang rot ti maramida, kat manulang mat ti sweldo. Si kamot ang tiagbayad iti silaw kan danom, Loreto. Day, sino day jay? Ha? Ay, awan day dyan, nanang. Da kayo kitdimat. Adda nangag ko aboses ti babae. Sino day jay? Kala. Ada pa aramidak. Umawag ak to. Into nagpauitak iti kwarta. Sino dyan mawang? Ninanang ko. Anya timbaganakan ka? Salsaludsudan na. No kaanong agpauitak iti kwarta.
Ti inangay dagiti putot mo. Jaka mo no sa dino tayan na ita. Saan mo't amabalin asi ka lang ti aggastos? Amo na ka di ti may papan kanya? Amo da masikuga? San ba ay? No kasta nga rod, ibagam kadakwada aka sa pulak mo ti kwarta. Kurang tupay ti sweldo mapagbiag ta. Ibagak to, ngam saan pa nga ita. Adamat tan kadakwada, numaawatan da ti sitwasyon ko. Nangagaw tinagan ni tatang itay, apong. Isuka di ti kinasari tayo iti cellphone. Wan, Apok. Anya nga timbaga na. Awan mo't kit da eh. Sinaludsod ko laeng no adda maipawit na. Tapno adda kumamot usarin nyo ah. Awan samat kwarta na, apong. Daitang arod ti parikot, Apok. Kastamat laang idi. Kwarta ti pagapapaan da ni nanang. Mala, ditan pagsaritaan ti maipapan iti da itaba nag-Apok. Diyak kayat nga ipalagip dagiti napasamak iti. Agsubliak nga roden iti ayan ni Eric. Ada homework ko nga minapong. Ay wen, Apok. Saysaya atin nyo ti panagadalyo. Tapno makaturpos kayo iti kapsat mo. Wanapong. Kayat ko ti agbalin a profesional. Kasta, Apok. Iso asay-saya atem ti panagadal mo. Iti kasta, napintas to ti masakbayan nyo nga agkabsat. At damiting ije pagadalan inton bigat, nanang. Nasabat ko ni Ma'am Freda di tadalan itay, kat iso ti imbaga na. Asino nga iti makimiting? Numabalin, da kayo kumapay lang, nanang. Busy ka kaday. At da aramidak ije gardin inton bigat. Mala, sakto nga rod ti makimiting ang anak ko. Una, tapno makita tayo, no nakapasamot lang dagiti ubing. Sigurado day ta, anak ko. Ayun gayam. Inawagak ni manong mo itay. Oh, anya nga iti kunana. Adda ka di ipawit na? Awan nga rod. Apay nga kasta. Mangipawit kumamot kaasimat dagiti ubing. Kan adda nangag ko abusis ti babae, kabayatan ti panagsarita mi itay. Boses ti babae? Wen, jak amo no asawa na dayjay. Tadyak mo't masigurado no busis ni Marina dayjay. Ay, adda lakit di manen sa bali a babae a kadenden nana. Apong, at daward ko iti pagadalan mi. Ay, kunak to, matapok. Oray siya, apong. Congratulations kada kayo adwa, Apok. Sigurado ang maragsakan ni Uncle Yo, numaamuan ng adda honor yo. Kaslan niya Uncle Marlon ti tatang min, apong. Naimbagbay ni Uncle Marlon, nasayaat kada kami. Kan sipod nagnaad kami ditoy. Awanin pagbutbut ngan mi. Saan mat ngamin amang martok ni Uncle? Un nga rod. No ide, kastaw na iti danag mi no agawid ni tatanga na bartek. Kabilan na ngamin ni nanang. Saanen ang mapasamak dayta, Apok. Nasingpet ni Uncle Yo. Kas makita yumat, kas lapudpud no nga anak ti pangibilbilangan na kada kayo, akaanakan na. Itay pa yung urayin ka, anak ko. Kat dagiti ubing ay nanang. Naturog dan. Apay anarabyan ka. Di magasak iti ayan ti gayem ko. Apay. Nanang. Adda nang nagyo boses ti babae di mawag ni Manong. Saan ka di? Kasta nga rod, anak ko. Nanang. Addan samutan sa bali a pamilyana. Kasanoan na ibagam ti kasta? Adda nakakita kadakwada ijay syudad. Adda babae a kadwana. Kat masikugpay. Anya? Isungawanan bibiyang nakadagiti putot na. Taaddan sa bali amang parparagsak kan kwa na ijay. Ay, naglokon da di akabsat mo. Sana bali nanang. Mapanak to iti ayanda. Kat kasaritak ni Manong Loreto. Ayan ti sweldo, Loreto. Oh, Antoy. I-budget mo Daytoy laang ti iyawat mo. Dahil talang tinabati. Binayadak pa ngamin ti abang tayo.
Agraman ti utang ta dita store. Tapno saan nga isupay ang mapampanunot. Ay, una yan, Loreto. Agpas ngayak ton inton sumaro na abulan. Anya nga'y tigastusan ta. Pabitlang, kamayan. Marlon? Asino ti bisita talakay? Ha? Anya ti kayat asawon da ito'y, Manong. Anya ti aramiden ni Marlon, numaamuan na ti maipapan iti baro, a pamilya ti kabsat na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Irresponsable, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Charlotte Lete Celo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intulod ni Loreto dagiti anak na ijay probinsya, kat nagsublimot laeng ijay syudad, tapno agsapol iti trabaho na. Pinagadal nga rod na anak ko kan Marlon dagiti ubing. Tawon tinaglabas, ngam awan lata ti maitad ni Loreto a suporta, kadagiti putot na. Iti may sangal daw, nadamag ni Marlon, nga adda sa bali akadandan na ni Loreto. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Irresponsable, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayan nga iti sweldo mo, Loreto. Atoy, i-budget mo Daytoy laang ti iyawat mo kanya. Day talang tinabati. Binayadak pa nga minti abang tayo. Agraman ti utang dita store. Tapno saan nga isupay apang panunutan. Ay, una yan, Loreto. Agpas ngayak ton inton sumaro no abulan. Anya nga'y tigastusan ta. Mabitlang, kumayan. Marlon? Asino ti bisita talakay? Anya ti kayat asawon da ito'y, Manong. Apeng imay ka. Pudno gayam. Adda sa bali a pamilyam. Maawatak itan, no apay akas jay ti inaramid mo kadagiti putot mo. Nalabas day ta kina irresponsable, Manong. No awan tinasayat nga ibagam. No imay kalaeng, tapno makiapa kanyak. Nasaysaya at no pumanaw kan. Pudno ti atap tayo, Nanang. Adda sa bali a pamilya ti kapsat mo. Nanang. Kinapudno na. Dakkelan ti tiyan jay babae. Anya, di na lang aruden maitad ti kasapulan dagiti putot na. Nangasawa manen iti sa bali. Day tangarod, Nanang. Kaslaawan manak nakam day jeng anak yo. Pagtrab-trabahuan na ngay ita. Diyak amo, Nanang. Saan kun asinaludsod? Damot nga min jay babae jay. Ken maditipan nakisarita na kanyak. Awan nagdumaan dakin ni Marina. Agpadada nga irresponsable. Awan bibiyang da kadagiti anak da. Basta panawan dalatan? Saan laeng nga ita ti aldaw. Pagbabawyan dan to ti kastang aramiden da kunak manan. Hello. Nagkarawag ka, Marlon. Apayaya. Adamanan babayadan dagiti ubing jay pagadalan. Awang pa'y suldok. Sikapay lang timakam mo dita. Pangasim kumamat a Manong. Tulungan da kami kumamat a kaninanang. Apay, dumawat ka. Katadamat garden mo. Apay nga ipasayo kada kami kaninanang ti responsibilidad yo. No diyo ida kabala na pagadalan, pagsardengan nyo idan, da kayo tinanghinrol kadakwada. Ita, saktirangrangan nyo. Manong, panunutam mat kumati masakbayan dagiti putot mo. Kaslabagim lang mati pampanunutam. Nawan na sayat nga ibagam. Putdentan ti saritaan ta. Dagiti ubing ti kaasi iti kastangar aramiden yo, Manong. Anya timbaga ni Manong mo. Mangted ka de. Awan kano kwarta na, Nanang.
Anya, Ay, makapauma mo ti makisarita kan kwa na. Siyak pa'y kidin ti agpakpakaasi at tulungan na ti mismo aputot na. kasano nga rudan dayta? Manungaminon ti mabayadan iti pagadalan. Sagpa 500 da. PTA fee ka no. Ay day kun jak amutay daduma. Ala, siya kung timangtad, tapno mabayadan nanang. Ay naagyaman akman ang nanak ko. Para mutlaang kadagiti kaanakak, abinaybayan dagiti irresponsable anaganak da. No kasano ti kinaresponsablem nga anak. Isumot ti kinairresponsable ni manong mo. Saan da bagay ti maadaan iti anak. Tadida magayam kabailan at akderan. Ti amuda siguro, kat nalakat ti agpamilya. Isu ang nagtalaw da ide kan ni Manang Marina. Ang amanyangay ita, marigatan damat laeng. Graduation kon iti high school, apong. Wala po. Kamaudyanan na. Agkuleyo kantaon. Agradwarak manen nga awan dagiti dadakkel mi ken ni Eric. Igdi nagturpo sa iti elementarya. Di da pulos nagpakpakita. Ala bayam apo. Adamo ni Uncle Marlon. Naimbaglaangan taada kayo ken ni Uncle Marlon, apong. Da kayon ti timakder nga ama ken inami iti kapsat ko. Banag atong palbiag apagyamyamanan mi ken ni Eric. Ay naapo. Makapasangit mo't ay nga ibagbakam. Tears of joy lakit di dayta, apong. Una po. Mala, budto yung dagita aba daw ta iplantsak. Tapno nakasaganan taon. Ni, nangalaan nyo iti plancha, apong. Ginaatang ni Uncle mo Marlon na nakita na ngamin ti uniform yo kin ni ading mo. Masapul ka no ang maiplantya. Si kamot gayam dayta, Manong Loreto. Kunak tumat, si Kati Sarsarunwak. Apay ka di. Graduation ni Cheryl inton umay alawas. Ket, Mapantayo alangan na mapanak. Masapol nga agtrabaho ak. Tado ti babayadan mi. Special day nga aldaw, Manong, para iti putot mo. Nagturpos iti elementaryang awan kayo. Itang agturpos iti sekundarya. Awan kayo latta. Tulang ka di. Imbagak mat abisi ak. Ay na, Manong. Agraman presensyayo. Ipaidam yo pa'y. O di si kanti mapan. Ay na. Sapay la kuma. Tadi mo pagbabawian dagiti desisyon mo, Manong. Kunak tumat nga uray di mon ibagakan manong mo. Imbagak taamangan kunak no nakaamiris maten. Ay naanak ko awan lat amok dita. Nakangagak pa'y kitdi. Husto nga minen. Bayamon ni manong mo. No day ti desisyon na. Anya ngay nga rod ti maaramidan ta. Narigat mat no pilitan tayo jay tao. Asino nga ron ti mangimarcha iti kaanakak, nanang? Ay kat si kanton May mayat samot no da kayo, nanang. Ay nanak ko. Siya tinangimarcha kadakwaday di nagturpos da iti elementarya. Si kamot itan tapno mapadasam mo. Nakababay, nanang. Mawanti rumbo nga pagbay naman ako. No saan ka nagsakripisyo? No saan mo asinupurtaran dagiti ka kaanakam? No saan agapuken ka? Saan da ang makaadan? Bagay mo ti kawas mo, Uncle Marlon. Sigurado ka, Eric? Wen, Uncle, bagay mo launay. Tabulaan nakmanan. San mo't, Uncle? Ibagbagak ti pudno. Anya kami ti bagbagam ka ni Uncle, ading ko. Bagbagak abagay na ti kawas na. Saan ka di, Manang? Katuan mat. Kunak to pa, Uncle. Ala, wanan. Hunggayam. Anya nga oras amang rugiti program kaanakan? Alas 7, Uncle. Nasapa tayo ngamin. Ano san tayong aguray, Nasaysaya atin ti masapa. Ngam ti maladaw.
Nagtrabaho ak San Loreto. Nagtrabaho ka. Asino nga iti mga sikaso ka dagiti ubing. Sapay ag-eskwelan ti maysa. Mangala tayo iti babaunan ah. Di isupay apaggastusan manen. Saan ba't amabalin asanak nga agtrabaho? Kurang ti sweldom apagbiag tayo. Di mun tumat ngamin amo ti agtipid. Siyak pa iti di na mo ti agtipid ita? Pudnumat. Amok ti agtipidan niya? Talaga lang amin kurang ti kwarta nga ititid mo. Oray anya pa'y klase ti panagtipid ti aramidek. Kurang lata. Narjud ka ngamin. Tila paggasgastusam. Di ta ka man laingan. Pumanaw ka kat kasarsarita ka pa'y lang? Sigurado ka? Akayat mo ti agtrabaho, ani? Imbagak lang arudan ken ka? Saludsudang pa'y lang? Adda na panunot ko apamuspusan. Anya day ta na panunot mo. Makatipid ta nga ta? Sigurado. Kasano nga rod? Kasaritak da Cheryl kin Eric. Ibagak nga agnaid da dito ipag-abangan ta. Tapno adda katulungan ta. Ha? O manugot na nga ta? Sigurado da ita. Kasano no saan? Sakti amada. Adda karbanga kadakwada. Saan amabalin nga yimot dananang kan Marlon ida kanyak. Ilaban ko ti karbanga kas amada. Kumusta kayo, nanang? Nasaya at lata. Hapay nga itakalaang ang nagpakita. Alaak dagiti ubing. Anya, Siya kung ti makamo kadagiti putot ko. ay san amabalinti kasta Loreto. Sakti amada, nanang. Una, ngam kasano kami matkin ni Marlon. No basta alaam ida. Saan nga ay ayam dagiti ubeng? Ipalagip ko met, nanang. Sakti ama dagiti ubing. Adda karbanga kadakwada. Wan, si Kati ama. Ngam inaramid mo ka deti responsibilidad mo, kas amada. Wen, amok nga do tinagkurangak. Ngam sana day tatirason, nanang. Ni Marlon nakabsat mo tinagbalin nga amada Cheryl kan Eric. Iso tinangakam iti responsibilidad jo kumakin ni Marina. Sa ita, kasta ti ibagam. Tatang? Baro ka matgaya man, Eric, anak ko. Anya ti aramidan nyo ditoy? Imayak, tayaban kayo kinimanang mo. Agyan kayon kanyak. Anya? Agnaid tayo iti may sa bubong kas may sa pamilya. Tatang? Ni, adda kayo matgayam. Imayak, takuyugin kayo, anak ko. Kaya't ko makumpleto tayo manen asa nga pamilya. Mangmangagyo ka diti bagbagayo, tatang? No sumurot kayo kanyak, ikari, itad ko amin na masapsapulyo. Pasensya kayon. Ngam saan mi apanawan da apong kan Uncle Marlon. Sakti amayo. Linipat na kami iti Mano atawan. Sa ita, kasta ti ibagayo. Awan nagdumaan nyo kaninanang, tatang. Husto timbaga ni Manang. No awan da apong kan Uncle Marlon. Timiam mo. Amangan no may sa kami matan kadagiti agpalpalama dita kalsada. Pasensya kayon. Ngam di mi kaya ti sumurot kada kayo, tatang. Anyat ko nayo, nanang. Imay ni Manong Loreto dito'y balay. Wan, kayat nan nga alaan dagiti putot na. Ita, tadadakkel dan. Tiyak manamokin ni manong mo. Kaya't kadi dagiti ubing ti sumurot, iti irresponsable nga amada. Saan? Di da kayat. Uy, unay ni Manong ay. Pilpilitan na nga rod ida. Kurang laangan nga iguyod na ida. Naranakla ang ni Manong. Talaga anak ang kuman kanyak. Sigurado nga agsublin tumanan day chay. Sapay la kuma, tairana nga addaak dito'y balay. Iti kasta, makapagsarita kami itinalapat. Anya ti plano yo kanimanang mo, Eric, kanakan. Di mi kaya ti sumurot kini tatang, Uncle. Sigurado kayo. Kasano? No di na kami pagadalan. Kasano? No kabilan na kami. Kas iti aramid na kininanang idi. No kasta ti desisyon nyo, saan kayo apilitan na sumurot iti amayo? Agyaman nak, Uncle. Amok ti ugali ti kabsat ko. Agyaman kami laonay kada kayo, Uncle Marlon. Awan ti rumbang apagyamanam kanya kaanakan. Ti kanyak lang, kat saan kayo kuma amaihawawan.
Kat kayat ko, makaturpos kayo. Iti kasta, addan tumat mangitakdar iti pamilya tayo. Amo yo, Uncle. Nagasat to dagiti agbalin nga anak yo. Ngamin, kasken ka ti amada. Responsable. Ay na, kaanakan. Awanan planok ang mga asawa. Manumot ng titawon ko. Mabalin pa'y mo't, Uncle. Saanan, naragsakak mo't iti biyag ko. Ken, amok nga addan tumot ti mangisakit kanyak, no dumtang ti aldaw ako mapsutak. Kasano ngay? Nag-reply ka di ti putot mo? Saan nga rod? Mangrugi akon iti trabaho. Masapul nga da mga sikaso ka dagiti ubing. Mapanak tumanan iti ayanda inton bigat. Siguradum lang nga manugot na. Wen, hindi ka madanagan. Sakti makam mo. Sana agpaaba kadakwada. Amangan met no dinadaalan da ka kadagiti putot mo iso akastada. Uray anya pa apanang dadal ti aramidan da. Saklat ta ti amada Cheryl ken Eric. Wala, agpeles ka nga rudan. Tamangida sara kun iti pangrabyan tayo. Pagsaritaan tanto ti may papan iti day tabanag, kalpasan ti panangan tayo. Dagiti ubing. Adda klase da ita. Anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 iti malam, apay ka di. Imayak, ta sukunak ida. Pangasim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita adadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan amay baon. Kayat mo idan nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Uray anya pay ter aramidam. Saklat ta ti ama dagita nga ubing. Sumurot nga tada Eric kan Cheryl, kan ni Loreto. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo ita alawas ana pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan da Marlon ti maipapan iti sabali a pamilya ni Loreto. Katgapo taawanan tinamnamaan da suporta ti kabsat na. Isudan nga agina, titimmakder adadakkel dagiti ubing. Iti sabali a bangir, agparikutmat da Loreto ken ani, tawan ti mga sikaso iti anakda. Kat dita, napanunot ni Loreto nga alaan dagiti putot na, tapno agdadennadan, kas maysa a pamilya. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ana pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Dagiti ubing. Adda klase da ita. Anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 iti malam, apay ka di. Imayak, ta sukunak ida. Pangasim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita adadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan ang maibaon. Kayat mo ida nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Urayan niya pa'y ter aramidam. Saklat ta ti amada kita. Wan, sikat ti amada. Ngam sa dino ti ayan mo, idi agkasapulan da. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan da ti atensyon ti may nga ama. Sige, danugan na pa'y manong. Bastos ti panagniw-ngiwat mo. Bastos no bastos. Ngam pudno ti ibagbagak manong. Da kami kaninanang tinangakam, iti responsibilidad yu kas dadakil da. Di mo mailibak day tamanong. Awan kit di babain mo Feeling ama ka mo. Sikat ti awanan bain manong. Di mo ipasa kanyak ti aramid mo. Ngamin, amo tayo nga irresponsable kang ama. Da Eric kan Cheryl ngay. Di na kaya ti sumurot kanyak. May samot niya kabsat ko. Kontrabida. Kasano nga rudan da ita? Awanin na. Saanan ang matuloy ti planong magtrabaho. Una yun ay No mga latang amin iti tangdanan ta, isumot lang nga gastos ta.
Anya pa'y ngay nga rod? Anusak manan Agtipid tayo nga minan Anya nga tano agabrod kalaangan. Oho, jakla kayat ti agabrod. Tapno dakkel ti may rimit mo kanyak Kaasi tayo nga agan anos, Loreto. Ay, nuan niya ti adda, iso ti anusan tayo. Jak kayat ti agabrod kunak manan. Imay ka numanin ni tatang dito'y itay, manang Cheryl, Asino tinang ibagakan ka? ni Uncle Marlon. Anya tinaramid na ditoy. Umay na tako masukunan. Naibagak matan ka ni tatang. Asaan ta kaya ti sumurot kan kuana? Dinanog na pa yung rod ni Uncle Marlon. Na black ayan ni Uncle. Ay oo na yun. Dangran na pa'y ti tao anang isaksakit ka data. Masyanak nga rod kini Uncle. Talagang aglablabusan ni tatang Husto laang ti desisyon ta. Asaan ta sumurot kan kuana? Aging gagayam ita kat violent ti latta. No iti ayan na ti pagnadan ta. Kasano lang ti panagadal ta. Ano tama-tama na ko? Kinabil ni Manong, nanang. Anya, Imay dito'y balay itay awan kayo. Kat nagsinungbat kami. masapol aya adanugan na ka. Amuyo matanday jay nanang. Bayolente a tao. Saan mat a bayolente ni tatang? No asino mat nga tatinang tawidan na itikas di agalad na. Tanay, limbi temun tamatam. Sana bale agimbag tulat ta nanang. Ay una yun ti kastangar aramidan ti kapsat mo. Laklakayan ngawan manak nakam na. Apay nanang, anya tinsursuro yo kadagiti putot ko. Apay, anyat insuro kadakwada. Amok in brainwash yo da Eric and Cheryl, tapno gurandak. Sana masapol nga aramidan mi ti kasta Loreto. Apay nga rod adida kaya ti sumurot kanyak. Si kamo lang ti bakagapo. No apay nga adayo tirik na dagiti anak mo kan ka. Ammo managtalaw ti inada. Ngamanya tinaramid mo. Awan basol ko. Imbes nga aramidam ti responsibilidad mo. Tapno nasaya at ti masakbayan da. Angam sabali mo tinaramid mo. Nagsapul ka manan iti sabali nga inasawam. Apay, iti pa nagkunayo ka di? Kat sa anak ang masaksaktan nanang? Sika tinagbidot anak ko. Ulitek manin nagbalin ka nga responsable. Sana da ka sa mga sawa ka manan. Angam sinupurtaram latta kumaadag iti anak mo. Nanang? Impariknam kumalatta kadakwada ti kinapatagda. Angam no pa'y kasta. Saan pa'y anala daw ti amin anak ko? Ado pa'y ti panawon tapno sulnitam dagiti nagkurangam kadakwada. Nasalaw ko ni Manong di tadalan itay nanang. Dito'y ka di tinaggapuan na. Wan, dito'y nga agpaiso anak ko. Anya man ang timbaga na. Subli mat a subli dito balay. Saan na makatal na? Kabayatan ti panagsarsarita may. Mariknak ti panagbabawin. Kasanumat ang naibagayo dayta, nanang. Wan ata sa balin ti tuno ti boses na. Amangan no pamarang nalaang dayjay. Saan? Amamok ni manong mo, anak ko. Sapay la ko mga rod, tanaka amerisen. Sapay la ko, anak ko. Maasyanak mat kan kwa na. Ngam kasyamat ngamin ti pakpakita na. Di tay agsarda nga kararag. Asapay la ko mata malawlawagan ti panunot na. Kat aramiden na noan niya ti rumpag. Sa din tinagapuam si ka, Loreto? Itayan da nanang. Anya pa'y laang tinaramid mo ijay? Kinasaritak tinak. May papanitian niya. May papan kadagiti putot ko. Husto ni nanang. Nagbidota ka talaga. Anya? Kaya't ko ti bumawi kada Eric and Cheryl. Agraman kada nanang ken Marlon. Ikam ida iti kwarta. Ay pangasim, Loreto. Agpanunot ka na sayaat. Amumat nga kurkurang tayo iti budget. Adaak, nanang. Marina, malasumra ka. Agtugaw ka. Agyaman nanang.
Kumusta kayon? Nasaya at latamot balasang ko. Dakkel tinagbaliwam. Wan gayam. Para kada kayo daytoy, nanang. Nay, anya ngay dagita. Pasarabo kada kayo. Pasensya kayon no italaang ang nagpakita ak. Apay, sa dino tinapnapanam. Kalpasan ti pa nagtalaw ko. Nagpatulong ak itigayam ko. Tapno maka-abroad ak. Isumot lagayam. Nagmayat mo ti graduation picture da Eric kan Cheryl ang na-display iti diding. Nagagat dagiti anak mong agadal. Agyam anak ta pinadakkel yo anasaya at dagiti anak ko. Amok adakkel tinagkurangak kadakwada. Kapilitan tapo kukmat dagichay. Saan mat amabalin abaybayan mida. Awan dan samot ita. Jakmat ida makita, nanang. Ala, ano samti aguray, taadda klase da ita. Kumusta kayon adwa, anak ko? Sa di na tinagapuan nyo, nanang. Mano atawan andi kayo nagpakpakita kada kami. Nagabrodak. Pasensya kayon, no pimanawak asan ang nagpakpakada. Apay pinanawan da kami, nanang. Amo ka nagpindutak. Katsapay ko matay kandak iti gundaway. Tapno agbalin a responsable nga ina kada kayo. No awan da Uncle Marlon kan apong. Awan kami iti ayan mi ita, nanang. Saan kami kumaakaste amadanon nyo? Amangan no agpalpalama kami maten. No saan aga po kadakwada. Di kay madanagan. Subadak dagiti sakripisyo da kada kayo. Saan na mabayadan iti anyaman agatad ti sakripisyo da, nanang? Pwede na tinaibaga ni Eric, nanang. Nupay kasta, bumawiak lata, anak ko. Kat sapay lakuma, taikandak pa iti may sagundaway. Ikarik, saan kun asayangan ti gundaway nga ipaayo kanyak? Nukasta, nagabrod nga rod ni Manang Marina, nanang. Wan, Anya nga tinagsasaritaan yu itay awanak. iso timang paadal kadagiti anak na. Nasayat mat nukasta, nanang. Tani, dakkel ang tibabayadan da. Kat sa dino nga kanuti pagnaadan da. Dito'y balay lata Taday tamot ti kayat ni Marina. Ipatarimaan na kano ti balay. Saanan, nanang. No adda kwarta na. Aramatan kid din de Eric and Cheryl iti panagadal da. Kastamot laeng ti kunak. Ngam kayat na kano asulnitan dagiti nagkurangan na. Hangam kasano no maibos ti kwarta na. Adda kanumot negosyo na ijay sentro. Adda kan kuana day ta, nanang. Sa bagay, dito yung agnanaad, de Eric and Cheryl. Nanang, para dayto iti panagadal dagiti anak ko. Nay, sobran samot da ito'y Marina. Pagpatarimaan yun iti balay ti daduma. Kas makita kat ado tinaskan ang matarimaan ditoy. Pasensya kan balasang ko. Ngam saan ko nga awatan da ita. Pangaasi yun, nanang. Awatan niyo kuma. Amok akurang dayta kasukat ti ado a sakripisyo yu para kadagiti anak ko. Ngam isulaang ti amok amabalin nga aramida, nanang. Ay, agyaman anak nga rod, Marina. Awan rumbang a pagyamanan nyo. Kaya't ko lang asubadan ti kinaimbagyo kadagiti anak ko. Mala, mabiit laeng balasang ko. Tamangala akman iti kape, tagkapita, bayat ti panagsarsarita ta. Saanan, nanang. Agpakadak matlaang, tada trabaho kita. Inton maminsan tulaangan. Kasangay gayam ni Uncle Marlon inton Sabado, manang. Ay, wan anya. Anya nga tatimayat nga irigalo takan ko na. Sigaman. Mano ti budget ta aya? Depende ano anya ti kayat ni Uncle. Anya nga tanong gumatang ta iti cake kan lechon a pagsasangwan tayo. Mabalin latamot, manang. Kan gumatang ta iti sapatos na. Tapno adda isuot na,
Into nagsingir iti bayad tinateng na. Unan niya. Daanan di sapatos ni Uncle. Sapatos na pailaing dayjay, di high school ka manang. Uy nga rod. Nabayag asaan ang nasuksukatan. Kitaan mo anya ti size na. Tapno sigurado nga umanay kan kwa na tigatangan ta. Apong, simbangpat ka din ni Uncle Marlon? Saan pa imot apaw? Anya day ta nakasupot nga imot mo. Pagsasangwan tayo, Apong. Kasangay ni Uncle ita, saan ka di? Ay, won. Kasangay na ita. Iso agim matang kami iti cake, kan lechon, pagsasangwan tayo. Kan, inggatangan mi ni Uncle iti sapatos na. Ay na apo. Isupay ki di day ta nagkastusan nyo. Adamot inted ni nanang akwartami, Apong. Ison ati ginastos mi. Sobramat laang day jay. Sigurado ang maragsakan ni Uncle yo, apo. Deserve na, Apong. Ngamin, ado ti sakripisyo na para kada kami akaanakan na. Happy birthday, Uncle! Nay, gimatang kayo pa'y gayam iti cake. Kan anya dayta? Lechon? Un, Uncle, para kada tayo. Ay na, isupay kid di naggastosan nyo. Inusaryo la kuman iti panagadalyo. Ni Uncle Met. Regalo mi nga rod para kada kayo, Uncle. Kat anya ngay dayta? Sapatos! Tapno masukatan mo't adi sapatos mo, Uncle. Ay na, mabalintay mo di sapatos ko. Daanan dayjay, Uncle. Masapol ang masukatanan. Matuyon ti plataw. Mangan tayo ki din. Agkanta, kan agkararag tayo pa'y nga rod. Tapno, maramanan tayo ti ginatang mi. Itay pa'y adi ka matagtagari, anak ko. Nanang, dala na unag apang panunutak. Anya dayta. Isu siguro ang nagwinaswas kami iti ex ko iti. Tapno adamang suporta kada si Erel kan Eric. Apay mo't anay bagam ti kasta. Tanong na nga sawa ak. Amangan no saan ko ang maitad ti masapsapol dagiti ka anakak, nanang. Saan siguro akasta, anak ko? Amangan no saan laeng ada kayo kini Jenalyn tinaituding iti tunggal maysa. Amangan no di mo pa'y naamam mo ti babae aparakan ka. Awanan day tayo ti panunot ko, nanang. Awanan planok ang mga sawa. Apay ngay. Sa balilat tamot no adda bukod mo a pamilya, anak ko. Responsable ka. Kabaalam asuportaran dagiti agbalinto nga anak mo. Nanang, tunggal makitkitak dagiti ka anakak. Naragsak akon. Saan siguro apara kanyak ti mga sawa. Nakaumay kamat, Manong Loreto. Ading. Nadamag ko ang nagsubli ka nun ni Marina. Uwan, kinapudno na. Manuabulanan nga iso ti mangmangted iti allowance dagiti ubing. Apay adi yung bagbaga kanyak. Italaang mat nga imay ka. Huwag gayam. Iso pa yun tinang patarimaan iti balay. Anya? Nagbalin nga irresponsable ni Manang Marina idi. Ngam, kita amita, Manong. Ar-aramiden na matan ti kabaalan na. Tapno maitid na ti masapsapol dagiti anak yo. Dinamag yo ka di. No sa dino tinapanan na idipimanaw. Nagabrod ka no. Kalpasan ang nagtalaw. Nagpatulong iti gayem na tapno makabrod. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta ita alawas na napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan asimurot da Eric kan Cheryl kan ni Loreto, iti panagsubli na ijay syudad. Nasakit nga rod tinakam ni Loreto, kat pinabasol na ti inana, kan tikabsat na. Iti may sangal daw, nagpakita ni Marina, kat nagkariapagadalan na, dagiti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ta seryeta yu ita alawas na pauluhan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakaumay ka mat, Manong Loreto. Nadamag ko ang nagsubli ka nun ni Marina. Wan, kinapudno na. Manuabulanan nga iso timang mangtad iti allowance dagiti ubing. Apay adiyo imbagbaga kanyak. Italangot nga umay ka. Wan gayam, iso pa yung tinang patarimaan iti balay. Anya? Nagbalin nga irresponsable ni Manang Marina idi. Angam kita mita, Manong. Araramidan na matanti kabaalan na. Tapno maitid na ti masapsapol dagiti anak yo. Dinamag yo ka di. No sa dino tinapanan na idi pimanaw. Nag-abroad ka no. Kalpasan ang nagtalaw, kat nagpatulong iti gayem na tapno maka-abroad. Anya? Day tatipud no, Manong. Kas makita ka, kat pudno mat dagiti bagbagana. At da negosyo na ijay sentro. At da kadimatan sa bali a pamilya na. Saanan anak asawa. Sapay kuma, taaramidan yu matanti responsibilidad yo kadagiti anak yo, Manong. Pag tinulungan nyo, tamano at taon laangan, agturpos dan iti kuleyo. Anya ti aramidam diti pagadalan, tatang. Kaya't ko nga itid da ito'y kada kayo iti kabsat mo. Ha? Kwarta amat da ita. Para iti panagadalyo. Adain ti dinanang kada kami, tatang. Sa bali ti kwarta naggapo iti inayo. Sa bali matiaggapo kanyak. Agyaman akno kasta, tatang. Amumot ti Facebook ko. No adapay kasapulan nyo. Agchat kayo laeng. Tapno makadiskitarak. Uwen, tatang. Ibagam to kini Eric Ken ibingayam to iti allowance na. Uwen, tatang. Di kay madanagan. Itad ko ti para iti kabsat ko. Kat agyaman akmanan. Awan ti rumbang nga pagyamanam. Ta responsibilidad mi. Kas naganak yo ti mangted kadagiti masapsapul yo. Nadamag ko anang ted ka iti kwarta kadagiti anak mo. Wananang. Idi pa'y napalabas alawas dayjay. Nasaya at mat na nakamiris ka nanak ko. Ado tinagkurangak nanang. Kat panawinen. Tapno bumawi ka dakwada. Kasta aklunam dagiti bitot mo. Wananang. Saan ko nga ilibak dayta? Sapay la kumata di ka nagsubli iti sikot anak ko. Wananang. Aramidak ti responsibilidad ko kadagiti anak ko. Wala. Uray saan kayo nga agdandan na ken ni Marina. Panunutan nyo lahat dati pagsayaatan dagiti anak yo. No kasta ti aramidan nyo, sigurado ang mapakawanda kayo. Apaya daytoy lang tinted mo, Loreto. Dayta lang tinabati ti sweldok bakit? Anya? Panagkunam ka di kat umanay daytoy? Umanay dayta, no agtipid tayo. Ay na, pakpakawan. Di ka kumamot agungat, ta saan lang ada kayo ti responsibilidad ko. Anyat kayat mo asawan? Apay, ada sa bali nga ikikam iti kwarta? Nagtugaw ka, tagkapeta pa'y. Di mo iyaw awan ti saritaan. Ti saludsud ko ti sungbatam. Pangasimani, ado ti pampanunutak ita. Awan oras ko amakiapakan ka. No kasta, agchat-chat gayam ni Loreto kadagiti putot na kini Marina. Ay sumatla gayam akurang ti kwarta nga itidad na. Tadamat gayam kainagaw mi kadagiti anak ko. Apay nga igamot ti cellphone ko, ani. Anya ti kayat asawan da ito'y Loreto? Ha?
Ik-ikam iti kwarta dagiti anak yu kani Marina? Sana kun nga gilimot kan ka. Pudno ting bagam. Agpampanunot ka kadi, ha? Putot kumatlaeng ida. Kan maysa. Itala nga ikak ida iti kwarta. Panunutom mat dagiti anak ta, Ar-aramidak ti amin nakabaalak. Tapno maitid ko ti masapsapol yo. Dua ti trabahok, amom dayta. Kasla basol ko pa ita? Ar-aramidak ti kabaalak. Tapno saan nga agbisin ti pamilyak. Katsika, sursurwam met ti agtipid. Saan ko mangamin at ti pagpapintas mo ti priority mo? No di kat dagiti masapsapol tayo dito'y balay. Pasensya ka ni tay, ani. Pasensya ka man. Diyak la nalapdan ti bagik. Diyak ko nilibak. Agsilselo sa kadagiti anak mo. Awan ti rumba nga pagsilosam. Ta saan kayo mat abinaybayan ka dagiti anak ta? Pasensya kan. Sana na maulit ti kasjay. No kayat mo suportaran dagiti anak yu kani Marina. Saan ka alapdan? Ti kanyak lang. Kat itad mo ti para ka dagiti anak ta. Awan pa kahit. Kasta ti aramidak. Agyaman aklakay. Aywan gayam. Kasangay ti inauna nga anak ta inton Lunes. Anya ti plano? Agluto aklangan iti pansit a pagsasangwan tayo. Cake ngay. Saanan? Isupay a paggastusan tayo. Okay lang, met. Gumatang ka. Oray basit a cake. Sa dino ti papanam? Sarong karak ko madagiti anak ko, bakit? O sige. Okay lang kan ka. Di ka agungat. Anya ko mati maramida kat anak mo matida. Agyaman ako, nay. Awan rumba nga pagyamanam. Aywan kayam. No agawid ka, dumagas kan tuman iti grocery. Gatangam dagitoy. Ne. Adumat ti enlistan, bakit? Wan atap no makatipid tayo. Saan ka di abilin mo kat agtipid tayo? O sige. Ag-grocery aklangan. Sakbay ang mapanak iti ayam dananang. Naadakan ka dayta. Makaamu ka. Da Cheryl kin Eric ngay nanang. Adada ijay kusina. Apay ka de. Amang ano kayat dati ag-swimming nanang. Ay diya ka mo anak ko. Kasaritam ita. Ang sa dino ko ma. Iti kaasit gan a resort, Nalakalang matibayad ijay. No kayat da di mapantayaw. Ni Marlon ngay nanang. Adda ka di iti garden na? Wen, amangan no paawid mo tanday chay. Nasayat nga rod. Tapno makapagbabanding tayo, met. Adda budget mo aya. Adda. Nalakalang mati entrance fee jay. Agbalon tayo langan iti kanin tayo. Tapno saanin ang masapol nga agluto tayo ijay. Anya timbaga ni tatang manang. Ag-swimming tayo ka no? Ijay. Iti kasit gan a resort Sino nga iti kadwa tayo? Sumurot ka din ni Uncle Marlon? Day tatijak sigurado. Siga ngay, sumurot ka? No sumurot ni Uncle, sumurot akmet. O sige, sumurot akmat nga rod no kasta. Ay, asino gayam ti aggastos? Ni tatang ka no, kuna ni Apong. Adda kwarta na. Ada siguro Iso mo tinagplano nga ag-resort tayo. Groceries para kada kayo, Cheryl. Adupay mo dya ginatang yung itinapalabas alawas, nanang. Tapno adda abas tuyo, Kan adamot it-itad ni tatang kada kami. No kasta? Ik-ikan na kayo gayam ti amayo? Uwan, nanang. Manumot abulanan. No daduma. Umay pa'y makibanding dito'y balay. Naimbag man, tapalubusan ni Ani. Diyak mo, noan niya ti saritaan da. Nangasawa gayam manon ti amayo, kalpasan ti panagsinami. Uwan, nanang. Ngam sigon ka ni Apong. Saan da pa'y ang nagkasar? Da kayo ngay. Awanin plano yo ang makiasawa? Awanan anak ko. Bakit akon. Sa bagay matkit di Ada kami matanghan na kayo. Imbagamon anak ko. Wan kayam. No kaya ti umayag pa siya di balay. Mabalin.
Kan mabalin nyo ti agnaid ijay no kayat yo. Agpasyar laeng, nanang. Komportable kamin ka ni Eric dito'y balay da apong. Pumanaw kamin ton, no danton bukod mi abalay. Si kamot gayam dayta, Loreto. Long time no see, Marina. Wan nga rod, busy akmatan iti negosyo. Sika, anya mo ti pakakumikumam ita. At da trabaho ka dyan syudad ita. Kumusta kayo matad ka ni Ani? Nasayahat kami lata. Sika ngay. Uray singgalak ita. Makunak anaragsakak latamat. Awanan ti plano makiasawa manen? Ay, awanan dayta iti panunot ko. Si kakit di mat. Mabalin na tamat, no kayat mo lakit di. Bakit akon? Kita ang mga no aramidam manan ka ni Ani tikas iti naramid mo kanyak idi. Ang mga no talawan na kantumat. Saanen? Nagbalbaliw akon. Saan ako nakas itisigod? Amoyo nanang, masayang anak launay. Itian niya. Gapo kadag iti biddot a desisyon ko idi. Nadadahal ti pamilyami kini Marina. Napalabasan day tanak ko. Napalabasan. Nga madalat na pa nagbabahawi ako nada. Di ka agsao iti kasta. Tanumangag ni Ani ti kasta nga ibagbagam. Sigurado ang masaktan day chay. Ay na anak ko, awanan tingam. Agseryoso ka. Panunutam dagiti anak yu kin ni Ani. Tapno di da pagdalanan tinapasaran idi da Eric kan Cheryl. Desisyon mo ti mga asawa manen. Iso atak daram day tanak ko. Noan niya ti desisyon tayo iti biyag. Takdaran tayo. Takaasi dagiti tao ang maapektaran kadagiti biddot a desisyon tayo. Kamaw dyanan na? Agradwarak matlaangan, apong. Ay, wala po. Kaano lang idiintulod na kayo ni tatang yun dito'y balay. Ita, agturpos kan iti kolehiyo. Wan nga rod, apong. Husto mo't kitday, tapno at tamot imarcha da tatang kananang yaw. Da kayo ti kayat ko, apong. May May salaang mo't ngamin ti mabalin. Iso ada kayo latan, apong. Abangan mo't no agpauyo dagiti dadakkel yaw. Kasaritak to dananang kantatang, apong. Ipalawag ko kadakwada. Iti kasta, saan nga agsakit tinakam da? Nay, apay akas tangay ti sapatos yu, Uncle Marlon. Ha? Mayat mat ka anakan. May mayat jay black shoes nga isuot yu. Adamat tay ginatang ni Manang Cheryl. Aday jay silid ko. Ginatang ni Manang Dayjay, tapno ada isuot yu. Sana tapno idulin yu. Mabit lang tayo nakalain, Uncle. Siya kon, tapno mok. Sumurutak, Uncle. Agpilit amot lang iti mayat Apollo yu. Ta iso ti isuot yu. Panagkunag, mabalinin da ito'y. Saan nga rod ama ibagay, Uncle? Mala, sika nga ron timakam mo, kaanakan. Manang, orayan na kami Agsukat pa ni Uncle iti sapatos. Wan, agawaan nyo, tapno saan tayo amaladaw? Intan, Uncle. Panawan kayo pa, Uncle. Inakbit iti CR. Sige lang, kaanakan. Ading ko, kasla si kamot ti ama dagiti putot ko. Ay na, si kagid di mat manong. Si kalatamot ati amada. Wen, siyak ti amada. Ngam kita am ti trato da kanyak. Ay na, kasta talaga dagiti kaanakak, manong. No daduma, kasla didak makitkita, uray adda kita asidagda. Dapay la siguro sakit tinakamda kada kayo kani Manang Marina. No pay kasta, ituloy yu ti mga ayaw kadakwada. Tapno lumag-an pay tirik nada kada kayo. Kasta mater aramidak ngam awan lata. At danto, manong, di kay agsardeng, di kay mauma. Ituloy yu, no anyaman, tirinugyan yu. Okay ka kadilang, Loreto.
Uwan nanang. Okay aklang, mat. Apay nga raw analabaga dagiti matam. Nagsangit kan samot anak ko. Jak lamalapdan dagiti luwak nanang. Ah, Masaksakit anak manen. iti anya aga po. Panagkunak kat karmak da ito yan. Anya. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta o itaalawas a napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Okay kakadila ang Loreto. Uwan nanang. Okay aklang, mat. Apay nga raw analabaga dagiti matam. Nagsangit kan samot anak ko. Jak lamalapdan dagiti luluwak nanang. Masaksak tanak manan. Iti anya aga po. Panagkunak kat karmak da ito yan. Anya. Ay, di ka maawatan. Apay aya. Diyo ka di makita nanang. Ti anya. Kasla ni Marlon matan ti ama da Cheryl ken Eric. Ay unay ka na nako. Normal la dayta. Amo tay umat. Ni ading mo titimbakder nga amada. Idi awan kayo kin ni Marina. Dakkel laeng ti respeto daken angkel da. Iswakas ta. Jakmat makita ni Uncle Yo Marlon. Nagsiyarda lang ka ni Eric, tatang. Niapong yung ay. Gimatang iti danom, tumakain inom ka no. Urayin tayo. Tamang restaurant tayo pay. Ha? Saan kay nga agawid? Tamang restaurant tayo. Umay to ni nanang inton madamdama. Naladaw, mat. Adda na patag nga inlakad na, isuan na ladaw. Kasta ka di. Direct kan Marlon. Saan da pa'y analpas? Awan da pa'y matapong. Ano san tayo ti aguray? Pila siguro man na ni JCR. Di kasano apaw. Ag-apply ka matan iti trabaho. Uwan apong, tapno agsildo akmatan Mayat day tapo. No ada trabaho, bumawi akmat kada kayo, apong. Sanan. Agurnong kakit di para iti masakbayam. Ado ti sakripisyo yo para kada kami iti kabsat ko. Panawan matan tapno ag-enjoy kayo. Ay naapo. Sa anak nga kidkid daw iti bayad dagiti tulong ko kada kayo. Ay, basta. No inbaga ka bumawi aramidak dayta, apong. Hiring ka no ti pagtrabahuan ti kabsat ti gayam ko. Ag-apply kami ityahin ton bigat. Ay sapay lakuma. Tamaawat ka adagos, apo. Ni, adda kayo matgayam, tatang. Kailiw kayo laeng. Mga no agong ti asawa yo. No kanayon kayo nga umay ditoy. Maawatan naman ti sitwasyon tayo. Nasaya at mat no kasta, tatang. Narigat mat no madadaal man ti pamilyayo. Kaasi mat dagiti ubing. Sana mapasamak day ta, anak ko. Sapay la ko ma. Tapod no day ta nga ibagbagayo, tatang. Ni Uncle Marlon? Napanitayan ti gayem na. Ading sangpot ko a merienda. Agtimpla kayo iti kapiyo, Tagmerienda kayo. Anya ngay day ta. Poto kon kutsinta, Lako ti gayam ko.
Ramalan nyo kat masigurado, naimas da ito tatang. Ni Uncle Marlon ngay tatang. Madamang agdigdigos anak ko. Apay ka di. Saan manan ngag-charge ti laptop ko? Kita agman. Amuyo ka di timang tarimaan iti laptop tatang? Kita agpay nga umuna Santay mo't nga amo no anya ti dadael na. Mabit lang nga rod, tay nak-erwar ti laptop kan charger ko. Kasapulam ka di adagos. Uwan tatang. Adaramidak a report may para inton bigat. Mala, ingka nga rod alaen, takitaag. Mayatan ti laptop mo, Eric. Ag-charge ka din, tatang? Wan, ag-charge matan. Agyaman ako na, tatang. Awanan yaman na. Malpas matlangan ti report mo ngar aramidam. Singi ka no, tatang. Inak pa iti salid ko. Aramidak ti report ko. Nay, nasaya at matgaya man tilinangan nyo kadagiti umpay nga nako. Unanang, pansinin dakmeten no kasta nga umayak dito balayo. Ay iwan gayam, kumusta matan nga ay dagiti apo ko kini anay. Nasayat da, nanang. Ay kat nasaya at nga rod no kasta. Ipasyar muntuman matida. Unanang. Ala, agpakada kon. Nag-text ni Ani. Adda kanulakad na ita. Katsak ti mga sikaso kadagiti anak mi. Mala agan-anad ka. Ano sam at akastamot ti pinili mabihagan ako. Isuatak daram. Kasangay ni tatang inton Martes. Anya ti plano manang. Sorpresahan ta ko ma. Ngam saan mat asigurado no umay dito Kan ang mga no agluto da iti ayanda. Mabalin mat ngayon ton Miyerkules. Ag-birthday dito balay. Kalpasan ti trabaho na. Mabalin mo't no palubusan ti asawa na I-text mo ama nang. Panagkunak. Kat saan mat nga istrikto ti asawa na ita. O sige, i-text ko nga rod inton madamdama. O sige. Ibagam to kanyak no anya ti kunana. Kasangay ni tatang inton Miyerkules, nanang. Umay kayon to Saanan anak ko? Apay ko maasaan? Narigatan. Amumot nga adan sa bali a pamilya ni tatang mo. Ang mga noon niya pa'y ti panunutan ni Ani. Mangantayo laang mo't. Okay, kadilaan ka ni tatang yun no umayak. Sigurado dayta, nanang. Amumi nga alanganan nga agsinubyan kayo. No pay kasta, umay kayo lagta Kasanungay no maamuan ni Ani nga daak. Kat di napalubusan ni tatang yo. Awan mo't mali siya iti dayta. Umay kayo laang mo't. Tapno makapagbabanding tayo. Kan may saan mi mat nga ipilpilit? Nga agsinubyan kayo kan ni tatang? Diyak matlaan kaya ti makisinubyanan iti amayo, anak ko. No kasta nga rod, umay kayo. Saan apara kan ni tatang? No dikat, para kada kami kan ni Eric akabisat ko. Happy birthday, tatang! Oh, para kada kayo. Nay, anya nga itilinaon da ito asupot. Pantalon, tatang. Daan mat ngaminan dagiti pantalon nyo. Kwa, sanak mat ngaminan na makagatang iti baro. Sapay la ko mata magustuhan nyo ti regalo mi kada kayo. Magusto ak launay anak ko. Italaang nga inikandak iti regalo. Mangtad kamin tumanen into nag-birthday kayo, tatang. Naragsakak unay anak ko. Amok adakkel tinagbasulak kan nagkuranga kada kayo kinimanang mo. Ngam nasaya at kayo lat na kanyak. Wan tas si kalatamat ti amami. Kan may makita may mat kay ni manang adakkelin tinagbaliwan nyo. Agyaman ak manin anak ko. Agyaman ak iti kinaimbagyo kanyak nga amayo. Na, mayat ti isam mo anak. Naragsakak laeng nanang. Adain tadagiti anak ko arigalok. Pagyamanam, tanasaya at latadagiti anak mo kun ka. Saan da ka aginura? Hawan nga rod nanang.
Nasaya ti panang padakalyo kadakwada. Taday ti maiparbeng. Kan bakit kita dabat ngar aramidem ti kapaalam. Tapno masulnitam dagiti nagkurangam kadakwada. Agyaman nanang Kat nasaya at anak ko. Tanamiris mo dagiti bindot mo. Nanang. No saan ka nakaamiris? Sigurado akagurad akpailang dagiti anak ko. Iso husto lang ti inaramid mo. Ay gayam. Naibaga ka din Cheryl kan ka. Umay kanumot ni Marina inton madamdama. Okay lang nanang. Isulat ta ti ina dagiti anak ko. Kan amok nga umay dito para ka dagiti anak mi. Saan para kanyak? Dandani maggayaman ti graduation mo. Eric, ading ko. Anya ngay ti planom. Jak nga rod amo manang. Asino nga ta ti mangimarcha kanyak? Ni Apong ngay. Mabalin mo't lang ani Uncle Marlon. Uno saan? Datatang ka nanang. Awan nga ta ti maibaga da Uncle Marlon kanapong. No ni tatang ti mangimarcha kanyak. Awan mo't siguro. Man nakaawat mo't dagi chay. Tapno mapadasan na kumamot ti umuli iti stage. Kasaritam ni tatang na umay manan. Ibagam kan kwa na ti planom. Tapno amo na mo't kan tapno makapagsagana. Tatang, da kayo ti kayat ko amang imarcha kanyak. Ninanang mo ngay. Kinasaritak ni nanang tatang. Sikat ti kayat ko. Wano saan? Dapong mulatan. Wano ni uncle mo. Kinasaritak matlang idan. Ket kunada. Mabalin ka no matasi ka. Tapno mapadasam mat. No, okay lang kadakwada. Mayatak anak ko. Sigurado kayo, tatang? Wen, kayat ko launay. Kayat kumat ang mapadasan ti umuli ti stage sa kunada. Alang nga rod, gumatang tayo nga rod iti isuot nyo. Tapno presentable kayo, met. Anyat ko namlakay. Sikat ni Mangi Marcha iti anak yu ka ni Marina. Wen, bakit? No manugot ka Awan parikot iti dayta. No sikat ti kayat ni Eric ang Mangi Marcha kan kuana. Saan ko akuntraan? Agyaman ako na'y tamawatam ti sitwasyon tayo. Anya pa'y nga rod. Kapilitan nga agaano sa tada ito'y matibiyag a pinili. Di ka matanagan. Aramid at ti responsibilidad ko. Kas ama dagiti anak ta. Agyaman akno kasta. Awen gayam. Naala kong ti sweldok. Itad ko kan ka. Tas sikat ti mangi budget. Ne, sobramat da ito Eksakto lang dayta. Ken agurnong ta. Tagkalay satan. Tapno legal matan ti panagdan nata. No kasta, ikasar mo ni Ane. Hawananang. Awanan tinamnamang agsinubyan kami pa'y kini Marina. Nasaya at mata na panunot mo dayta anak ko. Tapno legal mo't laang at ipanagdanayaw. Ay, si Kantuma ngamin, di mo amot makontento iti maymaysa. San mo't nanang? Nagsina kamin kini Marina. Sakbay anam amok ni Ani. Maalawa na anak ko. Nagbalbaliw ako nanang. Siguraduam laang. Nagbidot kan iti naminsan. Pang-aasim tag seryoso ka. Tapno saanan ang maulit tinapasamak. Wananang, urnosak itan tibiyag ko. Ikarim dayta, Wananang, maudi da ito yan. Sana kung ngagsapol pa iti sa bali. Nasaya atan ako. Agsingsingpot ka. Tapno saan da ka apanawan. Kan ibagam kada Eric kan Cheryl ti planom. Tapno amuda mo, tanak ko. Nanang, ikasaran ni tatang ni Auntie Annie. Ha, ikasar nanda dyan nga ani? Uwa, nanang. Iso mo timbaga ni Apong?
Ay, di husto tapno agbalindan aligal. Saan kami mat nagkasar ka ni tatang yo? Iso nga okay laan. Kan maysa, jak matlaangan kayat ti makisinublan kan kuana. Saan kayo kadi masaksaktan, nanang? Adamat ni ani iti biyag na. Ada pa yan anak da. Naragsakak para iti amayo. Uray saan anasaya at tinagbanagan ti relasyon mi. Pasensya kayon. No saan akompleto ti pamilya tayo. Okay lang, nanang. No para kanyak. Nasaysaya atan ti kastoy. Ngam ti agnaad tayo iti maymay sa abubong. Ngam kanayon kayong mat nga agapa. Agyaman nagtamaawatan nak, anak ko. No para iti daduma. Importante a kompleto ti pamilyada. Ngam no siya, maawatak ti sitwasyon, nanang. Nagbalbaliw mutkit din ati amayo. Nakasaritak ni ani. Kat saan ka no matakabkabilan ti amayo ureg sinsinong batda. Sa bagay. Pudno siguro di kunada. Agbaliw ti may sa lalaki, no pudno ti panagayat na iti may sa babae. Tinapatag kanyak, napakawanda kamin iti amayo, anak ko. Anya timbaga ni nanang? Okay lang, nga ikasar ni tatang ni Auntie Annie? Wan ka no. Maawatan na kanumat. Sa bagay. Itikas diyan na pasamak iti pamilya tayo. Imposible nga sinubyandan kini tatang. Kan, sigon ka ni nanang, saan da kanumat nagkasar ka ni tatang? Kastamot lang timbaga ni Apong. Nagdanada ka no laeng. Anya nga rod ngay. Akseptaran tayon. Tanulapdan tayo ni tatang. Kaasi mo dagiti anak da. Kaasi dagiti kakabsat ta. Husto ka manang. Tinapatag ita Naragsak tayon. Nakaadaltan. Ken nagpipinakawan tayon. Husto ka, Eric, ading ko. Naimbagmat na nakaumay kayo, tatang, nanang. When tanag-text mo't ni Eric kanya. Uray sak, manungal dawan nga isut sang kaibagana. When tikayat na, kat kompleto tayo. Daapong yung ay kan Uncle Yo Marlon. Paumay da, nanang. Anya aya nga oras ti pictorial ni ading mo. Alauna. Ni, nasapa tayo matgayam. Wen nga rod. Amangan no, adamat maibaga ni Ani. Damag ko kat plano yo kanon ti agkasar. Impalawag kumatken ko na nasaya ti amin. Naimbaglangan, tamaawatan na. Wen, anak. Iyawis yung tumot ati long table yo. Kitain tayon to, no ada budget mi. Oh, dapong. Isudan day ta sumungad. Happy graduation, Eric. Happy graduation, anak. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak tayo may kayo iti espesyal nga aldaw para kanyak. Ay katuan anak ko. Awan pa tiagaw awid Ne, abda ka di pa'y plano yo, kaanakan. Kasi tisikod. Mang restaurant tayo manan. Anya, sapay agsibugak pa'y. Ni Uncle Mat. Mang restaurant tayo pay. Siyak mo ti mangilibre ka ta kayo Ay na, Uncle. Lipatin nyo pa'y laang dita pa nagsibugyo. Tulungan na kayo to ni Eric inton bigat. Wan nga raud. Saan mo't siguro amatay dagita mula, anak ko? Uray da kayo nanang, tatang. Saan kayo pa pumampanaw? Kapilitan anak ko. Taitalaan manen ang makumpleto tayo. Di tayo sigurado, no kaano manen nga agkikita tayo. Ala, intay nga rod mang restauranan. Kas pa nang celebrar tayo, iti da ito apa naggraduar ni Eric. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo,
ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.